Diyos maray na hapon ihatod sa Indukan DCGB ang detalyes po kan mga baretang maruluwa sa aga alagad enot na nindong maantabayanan digdi po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Detalya sa lado lokal, national, international sports kamugtakan kan panahon asin iba pa sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Kami po sa indong mga magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, hinagad ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa US-ASEAN Business Council as in US Chamber of Commerce na ibalik ang Generalized System of Preferences or GSP para makamtan kang Pilipinas ang duty-free privilege sa mga produktong ipigluluwa sa Estados Unidos. Ang pangapudan ginibok ang presidente sa iyang paghampang sa mga darakulang business leaders sa Blair House sa Washington DC kanakaaging Miyerkules. Sigun sa presidente, 2 taon nang natapos ang GSP program kaya pigahagad kaini sa giraray na maibelta para mas mapakusog ang negosyo. Tinaawanin doon kang presidente na bako sa nasiguridad asin depensa ana sa prioridad dahil kaibanan man ang ekonomiya sa dapat tutukan dahil naging mas komplikado na ang sosyedad. Kaibanan sa mga nag-atindir sa forum ang mga darakulang negosyante sa Amerika asin mga Filipino tycoons arog kina Jaime Zobel de Ayala, Enrique Razon, Tessie C. Cookson o kaya Cuson asin Kevin Tan. Ang baretang ini hatod sa Indukan Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Nanindugan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na paghururon man giraray ang kaipuhan para maresolberan ang isyu sa malampaya na kapwa ipigklamar kan Pilipinas asin kan China. Sa naging pagpasiring ni Marcos sa Center for Strategic and International Studies sa Washington DC, sinabi niya na pakikipaghuron man giraray ang marhay na paagi para masimbagan ang isyu asin makabilog nin kasunduan. Sinabi pa ni Presidente Marcos na maski nanindugan ang nasyon na laog sa Exclusive Economic Zone ang Malampaya Natural Gas Fields, pigsasabi man kan China na may diretso sinda sa ibang lugar. Mientras tanto, siniguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ang bagong bilateral defense guidelines na ipinasarkan Manila sin Washington ang masimbag sa security challenges na pigaatubang kanduang magkaalyadong nasyon. Tinaawanin doon kang presidente na maawot ka nasabing guidelines ang pagdepensa kontra sa mga patakot sa cyberspace, nagmamaawot na giyahan ang mga prioridad na parte kan kooperasyon sa pagdepensa para masimbagan ang parehong conventional asin non-conventional security challenges na parehong pighiras kan Estados Unidos asin Pilipinas. Ipinunto ni Marcos na ang security and defense issue dahil na pwedeng ikonsiderar na isolated issue ngunyan. Tinaawanin doon kang presidente ang importansya na mag-focus sa bagong ekonomiya hali sa post-pandemic world. Sinabi kang presidente na may impact sa ekonomiya ang gyera sa Ukraine asin ang mga arog kaining issue dapat nang aksyonan. Sa meeting kang presidente sa Pentagon, kaibanan si US Defense Secretary Lloyd Austin sa giraray na ipinasar ang commitment kan Washington sa pagpapakusog sa defense capabilities kan Pilipinas kung sa inakapalaman sa security sector assistance roadmap na iyon magiging basehan sa defense modernization investments sa masunod na 5 sagkod 10 taon. Nagtutubod si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ang kaipuhan ngunyan kan Pilipinas mag-transform para day mawalat sa global market tanganing maging parte ini sa bagong pandok kan kinaban. Ini ang sinabi kan Hepe Ehekutibo sa ginibong pagtiripon kan maghampang ini sa mga darakulang negosyante sa Amerika kung saan sa iyang minawot na sabihon kaipuhan ngunyan kan Pilipinas din transformation asin bako recovery para mamantinir ang pagrambong asin pag-angat kan ekonomiya kan nasyon matapos ang matinding rapado kan COVID-19 pandemic. Ipinunto kan presidente na habo niyang magbalik ang Pilipinas kunhain ini bago pa magtama ang COVID-19. Tiwala ang presidente na dahil sa mga matitibay asin mga hobe na workforce, bako harayo na makamtan kan Pilipinas ang pigmamaawot na transformation.
Mientras tanto, aminado si Presidente Bongbong Marcos Jr. na may nangyaring pang-aabuso sa anti-drug war campaign sa administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa post-visit report sa Washington DC, sinabi kang Presidente na nakatutok sa law enforcement kay ito ang anti-drug war campaign. Alagad piglilinaw ni PBBM na wara siya sa posisyon na magtauning assessment sa naging operasyon kanakalihis na administrasyon. Inako man ni PBBM na lalo pang nagkusog ang mga sindikato sa illegal na droga, nagyaman asin mas naging maimpluwensya pa ang mga drug personalities kung kaya imbes na bukudon ang kada saro, mas maray na haleo na muna ang mga sindikato. Sinabi ni PBBM na piparisay niya ang gabos na mga pulis na may ranggong koronel pa itaas para maaraman kung sisay sa indan involto sa illegal na droga. Dugang pa ni Marcos na tututukan kan sa iyang administrasyon ngunyan ang rehabilitasyon para sa mga naging adik sa illegal na droga. Dagdagan tan detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Ans Galero. Ans, marahay na hapon. Go ahead. Haros oral daw nang naglalangkaw ang kaso ng COVID-19 sa probinsya kan Albay. Inian na sinabi naman kan Provincial Health Office matapos ng unyanal daw Mayo 5, 2023, igwa naman in 34 kaso ng COVID-19 na nairehistro sa tuyang probinsya. Susog sa nasambitan ng opisina ang Legazpi City, ang may pinakahalangkaw na kaso kaini na 13, ang nadaraga Siam asin ang Tabaco 5, ang natiwi asin Santo Domingo may tigduwang panibagong kaso kaini, mantang tigsararo ang Bakakay, Ginubatan asin Malilipot, asin igwa manahali sa Laguna. Sigon sa Provincial Health Office, puminatong na sa 459 ang total na bilang kan aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Salamatan sa dagdag na bareta halidyan sa luwas. Mabuelta ang detalyas kan mga bareta pakalihis kan mga pagirumdom. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Welcome to Paraiso, where we take pride in producing quality beer for the mortal world. New Paraiso beer. Paraiso Lakas. Full-bodied, rich at smooth. Paraiso Bighani. Citrusy, aromatic at refreshing. Tikman at lasapin ang sarap ng Paraiso beer. Try it today. A taste of Paraiso. Drink responsibly. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, aray! Mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Yasi Pressman po for Ginebra San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Tignan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light. Para sa premyo, sali na sa Ngiting instanalo sa One Ginebra,
para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Terms and conditions apply. Promo duration March 1 to May 31, 2023 per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2023. Drink responsibly. Balikan taan mga dispatchos kan bareta sa lado nasyonal, pighanda na kan Department of Health ang mga ospital para sa kadagdagan na COVID-19 bed capacity para sa posibleng pag-itaas kan numero nin mga pasyente na tatamaan kan virus sa taho kan na mamatayan ngunyan kan nasyon na sa giraray paglobo kan mga bagong infection virus. Sigun kay DOH Officer in Charge and Undersecretary Maria Rosario Vergeri na inabisuhan ang mga ospital na pahiwason pa ang sa indang bed capacity asin buksan ang mga wards kung sa indating piga-admit ang mga COVID-19 patients. Maski sinabi kan DOH official na mantinidong nasa low-risk classification ng healthcare utilization o hababa ang na-admit sa mga ospital sa satuyang nasyon. Base sa COVID-19 tracker, ang hospital bed capacity o kaya occupancy rate sa Pilipinas nasa 18% na may 4,384 okupadong mga kama, mantang 19,938 ang na-admit sa mga ospital sa Pilipinas. Pag-abot man sa average na bagong kaso kon COVID-19 na nairehistro, pun Abril 24 sa 30, uminabot ini sa 637, asin ini 42% na mas halangkaw kumpara sa 450 na kaso kada aldaw pun kan Abril 17 sa 23. Sa latest COVID-19 update, sigon sa DOH, gabos na mga lugar sa nasyon nasa uptrend kung sa inang NCR ang nakapagparehistro ni na pang-itaas na pigtatamaan ni COVID-19 mantang nagpuunang magbabaan mga kaso sa Visayas, asin Mindanao. Tinauan nindoon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na protehiran ang soberanya kan lambang nasyon kasunod kan nagpapadagos na gyera sa pag-ultanan kan Russia asin Ukraine. Sigun kay Presidente Marcos, dapat irespeto ang soberanya asin teritoryo kan lambang sarong nasyon sa kinaban. Suportado man kan Pilipinas ang mga resolusyon na ipinaluwas kan United Nations katakod sa gyera sa Ukraine. Enot nang sinabi kan Presidente na dapat matapos na ang Russia-Ukraine conflict dahil dakula ang epekto kaini sa ekonomiya. Sinabi niyang dapat magtarabangan ang mga nasyon para maibalik ang katrangkiluhan sa Ukraine. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kan mga bareta, ipinahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista na nagkikipagkoordinar na sinda sa National Printing Office o NPO para tumabang sa technical na kapabilidad sa pag-supply kan mga license cards. Ipinagladawan ni Bautista sa proseso kan bidding para sa pagbakal nin mga lisensya kan mga tsuper ang pagkomisyon sa NPO para masolusyonan ang pangangaipuhan digdi. Apwera sa NPO, sinabi man ni Bautista na magkikipagkoordinar sinda sa APO Production Unit manungod sa nasabing issue. Base sa existido ng mga leyes asin regulasyones, kaipuhan ng Central Bids and Awards Committee o BAC nindugang na detalye bago isapinal ang agency-to-agency agreement sa paagi kan Memorandum of Agreement. Presenting iguanin competitive bidding para sa mga license card mantang nagtalaan naman ng deadline sa pagsumite mantang ang opening bids gigibuhon sa Mayo 24 ngunyan na taon. Daina gagamiton sa 2025 midterm elections ang mga voting machine na ginamit sa eleksyon kan Mayo 2022. Busy ngunyan ang Commission on Elections o COMELEC sa paghahanap kan mga bagong manufacturer na pagkukuhaan ng mga makina sa gagamiton sa eleksyon sa 2025. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, dahil sa kalumaan daina ninda gagamiton ang mga vote counting machine gikan sa Smartmatic. Napag-araman na nasa 98,000 na makina ang dai magagamit dahil wala nang mabakal na pyesa para mairahay ang mga ini. Ang kaipuhan sa 2025 midterm elections iyo ang fast track the fully automated system na may transparency audit and count. Ang pigahanap ninda iyo ang makina na may kombinasyon nin optical mark reader o OMR as in direct recording electronic o DRE. Ang OMR sarong teknolohiya na i-share ang balota mantang touchscreen sana ang DRE. Kaipuhan man na ipwedeng i-upgrade ang mga makina para magamit pa man giraray sa mga masunod na eleksyon.
Nahahadit si Senador Francis Tolentino sa mga report na nagkapirang commercial public wet markets sa Metro Manila ang nagpapabakal ng mga imported chicken na daing sticker hali sa National Meat Inspection Service o NMIS. Apwera sa warang NMIS stickers, wara nin label manungod sa production as in distribution ang mga imported chicken. Nadiskubre man sa inventaryo na ang mga imported chicken ay yuan hali sa Brazil, Estados Unidos, Netherlands as in Canada, non-expiry date iyuan na sa saro sagkod sa raong taon na sana. Sigon kay Tolentino, pagsuway sa Republic Act 7394 o Consumer Act of the Philippines ang pagpabakal nin mga siring na produkto kung bako pasado sa national standards. Katakod kay ni nagsumitir si Tolentino nin sarong resolusyon para imbestigaran kung ano ang mga pigigibong lakdang kan gobyerno tanganing mapugulan sin kontrolo ng posibleng outbreak kan avian influenza virus o bird flu sa nasyon. Kinumpirmar kan Philippine Statistics Authority o PSA na nagluya pa ang inflation sa nasyon kan bulan nin Abril. Sigun kay PSA Chief as in National Statistician Claire Dennis Mapa na nagbaba sa 6.6% ang inflation gikan sa 7.6% kan Marso. Iniyan ikatulong bulan nin padagos na pagbaba kan inflation sa nasyon kung sain laog man ini sa forecast range kan Bangko Sentral ng Pilipinas na nasa 6.3 sagkod 7.1%. Paliwanag ni Mapa na dahilan ini kan mas bagulbol na paghiro kan presyo nin food and non-alcoholic beverages kay bahan ang sibuyas, sibubog asin manok. Gikan sa 9.3% ang inflation kan Marso, nagbaba ini sa 7.9% kan Abril. Nakaambag man sa pagluya kan level kan inflation ang nagbabang inflation sa diesel asin gasoline. Ikatulo pang nakaambag iyo ang pagbaba kan presyo nin kuryente asin LPG. Magin ang core inflation nagbaba man sa 7.9%. Pag-abot sa National Capital Region nagbaba man sa 7.1% ang headline inflation gikan sa 7.8% kan Marso dahil sa mas bagulbol na hiro kan kuryente asin LPG. Gadan ang pigasabing utak kan pangaambos kay Lanao del Sur Governor Mamintal Adyong Jr. Sigun kay Criminal Investigation and Detection Group Director Police Major General Romeo Karamat, maserbining warrant of arrest ang mga pulis kaibanan ng tropa kan Philippine Army kay Oscar Tamar Kapal Gandawali sa pinagtataguan kay ni sa barangay Pilimoknan, maging Lanao del Sur, kambigla na paputukan ang mga operatibas. Lugadan sa insidente ang sarong soldados asin ang kapitan kan barangay Pilimoknan na si Gamon Manong Giring. Nagbalos maning putok ang mga operatibas dahilan sa pagkagadan kan sospetsado. Napag-araman na si Gandawali ang nakakampang sa 7 puntos nin murder sin 2 puntos nin frustrated murder. Matatandaan man na kan Marso enot nang naaresto kan mga pulis ang tulo sa mga sospek sa pang-ambos kay Adyong. Tanganing iwas fixer gusto kan Land Transportation Office o LTO na pahali puton ang eksaminasyon na pigtatao sa mga aplikante kan student driver's permit. Sigun kay LTO Chief J. Tugade kan Webes, nagbilog na siya nin sarong committee para adalan ang mga question sa exam asin i-compress ini. Susog sa report ang eksaminasyon na ini minadorar nin maabot sa 2 oras. Nagtutubod si Tugade na sa paagi kan pagbabawas kan durasyon kan eksaminasyon dai na malaom sa mga fixer ang sa indang mga aplikante asin mas pipilion mag-exam. Apera digdipig bubusol man niya ang online application, pagbayad asin pag-renew para sa mga tagsadiri kan pribadong lunadan para maiwasan ang korupsyon sa LTO. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa ibang nasyon, maigot na pinagnigaran kan White House ang aligasyon kan Russia na sindana sa likod ka na drone attack sa Kremlin. Sigun kay White House National Security Spokesperson John Kirby, nawarang basehan ang aligasyon na ini kan Russia. Sinabi ni Kirby na daiman sinugo kan US and Ukraine na lusubon ang luwas kan sa indang teritoryo. Enot naman na inakusaran ni Russian spokesperson Dmitry Peskov ang US na sindaan na sa likod kan drone attack sa Presidential Palace kan Russia asin target ninda si Russian President Vladimir Putin.
Nagpadagos an adjustment ngunyan kan mga atletang Pilipino para makabisado ang venue kan sa Indang Kawat. Sinabi ni 2021 SEA Games Pencak Silat Gold medalist Francine Padios na nadidipisilan sinda sa preparasyon lalo na sa sobrang init kan panahon sa Cambodia. Sa ibong kaini, porsigido siya na makakuanin medalya para sa nasyon. Nakatala nagibuhon sa Mayo size ang primerong kawat ni Padios asin makakampang niya ang mga Pencak Silat athletes hali sa manlain-lain na nasyon. Sinabi ni Padios na daiman siya nagpakakampante dahil taaram niya o dahil sa aram niya na ang gabos na atletang kasabay sa kompetisyon ang porsigido na makakuanin medalya. Aminado man siya na dakulang pressure ang sa iyang namamatean dahil sa expectations kan mga Pilipino, alagad magiging maugma siya kung bako gintong medalya ang may uuli niya ngunyan na taon. Sa ultimong detalyes kan mga bareta ang magiging kamugtakan kan panahon sa masunod na 24 oras, nasa linya si Mike Francisco kan Pag-asa Legazpi. Sir Mike, marhay na hapon. Please go ahead. Yes, magandang hapon din sa iyo, Sir Tio, at sa ating mga tagapakinig dyan sa DZTV. Hindi ng alas 3 ng hapon. Yung ating binabantayan na low pressure area base sa mga nakalap na datos. Ito ay nasa layong 75 kilometers west-northwest ng Puerto Princesa City, Palawan. O dito ay nasa distansyang 710 kilometers west-southwest ng Legazpi. Ito po ay gumagalaw pa kanluran at maaaring by weekend ay ito po ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, meron tayong isa pang LPA na binabantayan o minomonitor. Ito ay nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility at base sa mga nakalap na datos, ito ay nasa layong 1,295 kilometers silangan ng Northern Mindanao. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay nakakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Kami po na naputol ang Pag-asa Legazpi. Ali dyan sa luwas, okay na yon? Sa pangarap po kanag sururat kan mga bareta si Angel Mustasa, Jan Matthew Balyaran sa supervisyon ni News Director Mar de la Asin sa pangarag kan news team sa luwas. Sa pangenot ni Chief Reporter Compadring Jimmy Nasalita, sa Control Technical June Napoli, sa IT yaon dyan si Richard Astor asin si Tresia Marilitana, sa pangaran ni Mike Francisco kang Pag-asa Legazpi. Kami po sa inyong mga naging tagapaghatod barata. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat, happy weekend, marhay na hapon.